650. 650 to mga sis, 650. 650 mga sis. Mine, Loewe Big Pink. Red. Ay, sobrang ganda na itong red. Red, black, and hot pink. Ay, gaganda ng hot pink. Mine, Loewe Big, hot pink, black, and red, yellow. Ayan, flex ko ulit yung red. Ganda ng red. Promise, promise, promise ko sa inyo mga sis, sobrang ganda. Pwede, oo. Pasend ako ng details mga sis. Bebe, yellow. Sobrang classy. Grabe. Grabe mga sis, sobrang classy. Sobrang classy. Okay, last flex mga sis. Mine, Big Loewe Red. Mine, Big Loewe Red. Black. Hot pink. Yellow. Ayan. Pwede kayo pagsabayin nyo na hot pink, yellow. Yan, mga sis. Para isahan na lang. Eto mga sis, last flex. Mine, Big Loewe. Mine, Big Loewe. Mine, Big Loewe Red. Black. Pink. Yellow. Okay.